Mislim da je to dobar fazon skeč. Ja, možete sad ići više na to. Šteta je ovdje ne sklepati bar jednu plovku, znaš, ono. Ne mora ni 100 da bude, makar onako, viš na ovdje... Čovječe, ovo šalje u Zaječarsku fabriku, dobit ćemo paket piva i svako po potiku. Ti pravi si Pecaroš, plovak voliš kad igra tako. Boga mi viš kako to... Radi. Moči se u ledenu vodu. Sad trzaj, sad radi. Voda je 5 stepeni ladna. Žive vode. Će biti jutro voći. Sjeti ovo, molim, nemoj me jediti. To šalje u Zaječarsku fabriku. Znači, ljudi, treba bolje reklama. Vidiš šta pije ovo lale, a sve po sve truške. Treba bolje reklama. Treba bolje reklama. Dok ti kad je ovaj kamen ladan za podguzuje, onda... Kako je ovdje dubokala zelena i u sred laka? Mogu teći one vodopodjevanje. Nije lako ovaj česmi ovdje s nama.